بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Masyhudi, ajunan Kiai Masula, ajunan Kiai Nur Kholis, ajunan Kiai Ali, ajunan Kiai Haji Mahfuz, ajunan Kiai Zubairi, ajunan Kiai Sutoyo, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut. Tor jhughân sadhâjâ jajaran dhâri Takmir Masjid Asasul Muttaqin. Bân sadhâjâ tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa, Pemangku Desa Wiringin Tellu hadir di tengah-tengah kita, Bapak Muhammad Solihin. Mon èpamarè kabbhi, lobâr pangajhiânna marè. Tolong bân rop-terop apa. Ketua Panitia Penyelenggara èngghi ka'dinto Kiai Abdul Hamid, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang ada di Wiringin Tellu, sè sa'at mangkèn abâdâ'aghi acara haul dhâri bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân ka'dinto kalabân asokkor dâ' ajunan Allah. Sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân alako ta'at, ibâdâ, asareng para kèyaè, asareng para ghuru. Samoghâ'â parpangghiyân ka'dinto bânnè coma è Bringin Tello' bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong è sowarghâ. Shalawat bân salam. Cè' rajâna billasna. Nèka mon sampè' èabi' pa' arè ta' ghi' ngènom ghulâna. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ sadhâjâ sè hadir, termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Ketika èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan makè rajâ dhusa, ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Bân ka'dinto kaontongan sè palèng rajâ. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Orèng sè ontong ka'dinto orèng-orèng sè èpasalamet dhâri naraka, terros maso' dâ' sowarghâna èpon Ghustè. Lamon abahas sowarghâ, dhân kaulâ serrèng madâpa' satèyap pangajiân, jhâ' kobâtèr, sampèyan nè kabbhi budiyân bhâkal maso' sadhâjâ nèka, sè hadir nèka. Semua yang hadir, baik dari panitia, mustami'in, pasukan TNU, Banser. Mala mon dhâbuna Habib Lutfi nèka budiyân maso' sowarghâ bân gam seragam. Dhâddhi budiyân sowarghâ sè lo' asalènan nèka. Toju' nèser. Toju' dhâggi' jhughâmmè. Pon, nyarè katoju'an ta' napa? Apa jhâ' molè soro toju' buru. Enjâ' mè' pènter ghâllu rèng Beringin Tello', jâ. Toju' ta' napa nyarè katoju'an neng è bâbâ. Mon manjheng ètto' tako' aghellâ'-aghellâ', wah, kemmè manjheng dhâggi'. Nyarè katoju'an, nyarè katoju'an. Jadi, kalau membahas masalah masuk surga, semuanya akan masuk. Kenapa? Sampeyan sudah punya karcisnya surga. Kenapa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mè' arembhughân, Bi'. Napa sè èkarembhâk? Bâdâ sè ghi' ta' mèlo berkat. Nah? Bânnya'. Pon, torè toju', toju'. Torè, pon maso' ampaghi. La ilaha illallah itu adalah pembukanya. Makanya lambâ' bâdâ dhâbuwân, "Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad." Lah nèka sampèyan napa? Lah itu kuncinya surga. Surga itu ada pintunya, pintu ada, itu ada kuncinya. Kuncina sowarghâ nèka bânnè bessè, bânnè perunggu, bukan tembaga. Lah kuncinya surga itu la ilaha illallah. Bân sampèyan apal kabbhi. Masa' mon sampèyan la neggu' kuncina pas ta' maso'a? Èngghi napa èngghi? Masa' sampèyan la neggu' kuncina pas ta' maso'a, èngghi? Lebbi-lebbi sampèyan setiap sholat dibaca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Berarti saarè samalem sowarghâ bi' sampèyan èbukka' lèma kalè. Masa' saarè èbukka' lèma kalè pas ta' maso'a? Maso'. No' jhâbâr, no'. Ka sowarghâ, Bu. Jadi, kalau masalah masuk surga, semua orang Beringin Tello ini nanti masuk surga. Amin. Lah, bagaimana kalau ahli maksiat pagghun maso'? Kadhi napa mon bânnya' dhusana, pagghun maso'? Kadhi napa mon bânnya' salana, pagghun maso'? Tapi dicangrep dulu, dipurpur, dikursap, dibegga. Di mana? Di neraka dulu. Baru setelah licak, Sènga' jhughâmmè, Bu. Dhâddhi mon masalah sowarghâ jhâ' kobâtèr, ghulâ bân sampèyan nèka jhâ' mencukupi syarat pon maso' sowarghâ. Lha sè èkatako', ghulâ bi' ajunan terro ta' nyeddhinga dâ' ka naraka. Nèka sè èarep, ngghi. Makana ca'èpon Allah, "Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahum fil akhirati min khalaq." Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Wallahu sari'ul hisab. Nah, orang itu disuruh doa, minta dunia hasanah, minta akhirat hasanah. Apa fid dunya hasanah? Tekka hajhât. Ngghi? Contona, enga' para kiyaè. Kiyaè kan tekka hajhât, ghi. Nih, para kiai, para ulama yang hadir, termasuk kelompok orang-orang yang tekka hajat. Coba-coba tèngalè. Bâdâ kiyaè ngala' dherrep? Bâdâ kiyaè alandu'? Bâdâ kiyaè asarbu? Tèngghu kiyaè, pondhugghâ rajâ, dâlemma rajâ, mobilla, binèna raddhin, pentong bân rèya bi' ko' marè. Wa nyangghuwâ binè drum mon kiyaè dâ' iyâ. Teppa' karè ngapa dinna' rè, Pak Bun? Wa fil akhirah hasanah, dan minta hasanah akhirat. Apa hasanah akhirah itu? Maso' kèng bi' Allah ghi' èbunto'èn, "Wa qina adzabannar." Ya Allah, jagalah kami dari api neraka. Anyo'on maso' sowarghâ, tapè ghi' èbunto'è, "Wa qina adzabannar." Loh, kok masih diberi kalimat "Wa qina adzabannar"? Kan sudah minta surga. Karena nanti ada orang yang masuk surga, tapi sebelum ke surga masuk neraka. Lah, ghulâ bi' sampèyan bânnè coma terro sowarghâ, tapè terro ta' maso'a neraka. Ta' kèra kowat, Bu'. Api neraka itu 70 kali lipat dibandingkan api dunia. Apoy dhunnya nèka cellep mon èbhândhingngaghi apoy naraka. 70 kalè panas, bânnè coma du kalè, bânnè coma tello kalèna, 70 kalèna. Dhâddhi apoy dhunnya nè mon bhândhingngaghi naraka, cellep, jhâ' la nomer 70. Mangkana polana nomer 70 kan èkennyot èghu-ghangghu bi' aro. Èkamaèn. Arapa? Yâ, jhâ' la nomer 70. Kèng makè nomer 70 sè èkennyot bhuri'eng roko'o. Makè nomer 70 mon èbâlik. Mon ta' 3 bulân pèraè ta' cup-kecupan, yâ. Mangkana mon na'-kana' mangkèn, bâh, ngoca' mon la lebur ka paraban, gunung tinggi kan kudaki, lautan api kuseberangi, prèt. Lautan api sè dâ' emma' jhâ' nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng sokona, jâ. Ta' kèra kowat kaulâ bân ajunan maso' naraka. Semua yang hadir pada kesempatan kali ini memohon kepada Allah, mandhâr makè sakejjhâ' ta' kèra maso' naraka. Amin. Mandhâr makè sakejjhâ' ta' nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Amin. Dan ternyata penyebabnya neraka itu ini, perhatikan. "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar." Orang-orang yang akan masuk neraka itu orang-orang yang melakukan dosa, sè dusana ka'dinto ta' èsapora sareng ajunanèpon Ghustè. Mangkana mangkèn hadir apolong kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn yang kata Pak Tinggi tadi, tiap tahun diadakan. Mon sè biyasa nèka èbâdâ'aghi acarana malem, mangkèn sèyang. Ca'èpon Pak Tinggi ghellâ' sè è bâbâ ma' lè peddhâng. Sè nomer duwâ', sè acarama ta' andi' bâkto. Bânnè, kala èsabâ' sèyang polana sè acarama nè'-kènè'. Kan? Pak Tinggi na' ghellâ', co-ngoco kèya berarti, rè. Dhâddhi mon èsabâ' malem ghulâ èlang, apa-napa polè, pas korsèna bârna celleng. Dhâddhi èkatèla' kemma cèthagghâ jocong èko. Sala la nè'-kènè' èberri' korsè lembu', nyellem pan toju', rè. Hah? Èberri' bhântal. Ollè ta' patè nyellem. Mon èberri' bhântal, lo' patè nyellem, Bu. Mon ta' èlanggâni bhântal, nyellem. Binèna sapa rè, Ka'? La haula wala quwwata illa billah. Jhâ' mè' tao kakè, Bu. Oh, èsoro langgâni bhântal. Mon langghâna bhântal lo' patè cè' nyellemma. Mon ta' èberri' bhântal nyellem. Jhâ' mè' tokang sè. Jhâ' omor 17 taon èkabin bi' ko' rèya. Penasaran kalem nyellem aja. Pengajian! Hah? Bhender. Oh, ollè èlmo ghulâ, berarti mon terro ta' patè nyellem, ro langghâna bhântal. Mon ta' èlang. Maso'. Sapa ngoca' maso' ghi' buru? Hah? Sè kemma nyabbit maso' ghi' buru? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terro diadâ' ghâllu, terro diadâ' ghâllu ghi. Ghânèka acara haul, nanti kita bahas di belakang apa tujuan haul. Dididik ghâllu. Kita awali dari pembahasan masalah kematian dulu. Nanti setelah itu kita bahas lalu apa faidahnya kita mengadakan acara haul terhadap orang-orang yang mati. Dan kenapa kita harus mengadakan haul? Inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan kali ini. Jangan ke mana-mana. Karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjutkan setelah pesan-pesan berikut ini. Oh, bulâ di bânnè anga'. Ara amè ta' èbukka'. Adâ mon iyâ nom klerker maghi jilân arè. Sè partama, pon, kita awali dari kematian, ghi. Ghânèka acara haul. Ghi lo' toju' sampèyan. Hak tasoddu' kan ana kontek aja. Aja, hak, aja. Ana kontek aja. Lanjhâng ghâllu padâ nya'an. Pon, sè partama Allah adhâbu sanèka dâlem Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautalladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qul, kabâlâ Muhammad, innal maut, saongghuna patè, alladzi tafirruna minhu, sè orèng bringin tello' nèka padâ buru dâri matè, padâ nyèmpang dâri matè, sakè' dhuli aparèksa, sakè' dhuli èghibâ ka dokter, sakè' dhuli èghibâ ka roma sakè', nèka tandhâna kèng buru dâri tako' matè. Makè Kholil Yasin jâ' padâ tako' ghi. Qul innal mautalladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Saongghuna sampèyan sè nyèmpang dâri matè, sampèyan sè buru dâri matè, fa innahu mulaqikum. Matè nèka bhâkal mangghi'i sampèyan. Bânnè sampèyan sè mangghi'i matè, tapè matè sè mangghi'i sampèyan. Bânnè sampèyan sè entar ka matè, tapè matè sè entar ka sampèyan. Jelas? Mon sampèyan sè mangghi'i matè, ghâmpang mon terro ta' matèya, jhâ' pangghi'i. Bânnè sampèyan sè mangghi'i matè, matè sè mangghi'i sampèyan. Bânnè sampèyan sè entar ka matè, matè sè entar ka sampèyan. Mangkana mon bâdâ orèng matè tatabra', matè kacelakaan, orèng pas ngoca', "Jhâ' bi' ko' la èkabâlâ soro ca' ajhâlân. Jhâ' nonggu ta' enjâ' ta' matè." Pagghun matè. Bânnè orèng sè entar ka matè, matè sè entar ka Mala ca'èpon Allah neng ayat sè laèn, "Walau kuntum fi burujim musyayyadah," meskipun sampèyan buru ka lobângnga bilis pagghun jhâ' neng-ennengngè lèghâna matè, paghi' buru ka lobângnga bilis jhung matèyan. Ta' bisa matè nè, ta' rèng cara, Ka', pagghun matè. Nèka, sè hadir nèka. Matè ta' matè? Ghellem matè, ta' ghellem matè. Coma mangkèn nèka bhidhâna bi' Allah èrahasia'aghi sèra sè dâpa' omor kaadâ'. Mangkana ghi' bisa aghellâ'. Ghi' bisa kakak, kakak, kakak. Arapa? Polana patèna ta' ètemmo. Padahal sè hadir nèka bisa saja omorra bâdâ sè korang 3 arè. Duh, pateppa' ka engko' dhâggi'. Mè' hayu. Iyâ, arep matèna engko' bi' kakè. Semuanya akan mati, cuma waktunya saja gak ada yang tahu. Pasèra sè matè kaadâ'? Ta' èpangghi. Napa sampèyan sè hadir è bâbâ nèka sèdhâ kaadâ'? Ghulâ sè budiyân. Atau sebaliknya, ghulâ sè matè sè budiyân. Oh, engko' sè matè dâ'-adâ' dâ' iyâ, Bu. Arè soro molaè kaadâ' embu' rè, Ka', rèna. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Yonjheng-yonjheng dâpa' dânna' èpatè'ana ko'. Arapa mè' ta' ècekkel tèmorra toron dâri mobil ghellâ' ko'. Kèng mandhâr padâ lanjhâng omor, ghi. Yang jelas akan mati, semuanya akan mati. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." He, orang-orang yang lari dari mati, orèng-orèng sè nyèmpang dâri matè, matè bhâkal nabâng, matè bhâkal entar, ta' kèra lopot dâri matè. Pas napa dhâbuna Allah? "Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." "Tsumma turadduna," maka èpabâli sampèyan, "ai turja'una," tegghessa èpamolè dâ' Ghustè. Mangkana mon ka syair, "Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah, abâli polè, towa ngodâ tadâ' èpèlè, ibâdâna ghâbây lè-ollè." La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Bâdâ yol-siyol la bhâreng nèng ka ghennèng. Mèk sè kemmes adhiyât kè buru. Èkennèng kèpè'. Oh, binèna sèra nèka, Pak Tinggi? Panadhiyât èkennèng kèpè' kok. Apana sè èkennèng kèpè', Bu? Hah? Mèk. Dhâddhi mèk jâ mon èkennèng kèpè', amu. Saka'dinto bâ' ghulâ molèya kaadâ', Ka'. Ta' kowat pidato dinna' ko'. Allah, mèk mon èkennèng kèpè' adhiyât ko'. Allah, ta' langkong taon dâteng jhâ' ngonjhâng ghulâ polè, Ka'. Kecuali kèng èberri'i janda dinna', Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sadhâjâna bhâkal molè. Molè. Ghulâ atanya, matè nèka ca'èpon Al-Qur'an, "Tsumma turadduna," maka karè-karè èpabâli, "ai turja'una," maka karè-karè èpamolè. Ghulâ atanya ka sampèyan, sè anyama molè, orèng molè nèka senneng napa sossa? Sè lakè' tako' sè nyambidhâ. Èkoca' sossa mon molè senneng, èkoca' senneng tako' matè. Mati itu adalah pulang. Mati itu kepulangan kita kepada Allah. Ghulâ atanya'a, sè anyama molè senneng napa sossa? Ca'na sapa molè jâ sossa, yu? Empèyan entar ka Jhâbâ, mon molè pagghun, sampèyan entar ka Jakarta, mon molè pagghun. Nyama molè nèka senneng, Kholil Yasin nèka mon la molè dâri Jhâbâ, Bu. Senneng. Ri'-bâri' ghulâ pa' arè bâdâ è Jhâbâ nèka ta' lè-molè sakalè. Yâ la panolè pa' arè jhâ' ngatèla' kocèng raddhin. Patot ca'na ghulâ, kadhi Kè Musleh rajina èbhâkta, mubahaya mon sampè' pa' arè. Kocèng èkatèla' raddhin sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nyama molè nèka pastè senneng. Èngghi napa èngghi? Sè nyama molè nèka pastè bhunga. Matè nèka molè. Kodhuna mon abahas matè, kodhuna ghulâ bân sampèyan sè matèya nèka kodhu siap bhunga. Anda ta' nyambit, la. Hadirin, torè-torè perhatikan. Molè nèka pastè senneng, molè nèka pastè bhunga. Orèng matè nèka molè. Mon ghulâ bân sampèyan matèya mè' sossa ka matè, mè' ruwet ka matè, ma' tako' ka matè, berarti bermasalah nèka. Berarti ghulâ bân sampèyan bâdâ sè konslet nèka. Karena secara hakikat molè nèka pastè senneng. Molè nèka pastè bhunga. Ma' bâdâ carètana orèng molè nèka tako'. Ma' bâdâ carètana orèng molè nèka ta' ghellem. Ma' bâdâ carètana orèng molè nèka sossa. Berarti nèka bermasalah, hadirin. Jelas? Napa masalahna? Perhatikan. Ada dua masalah yang menjadikan kita itu takut mati. Bâdâ duwâ' masalah sè adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan ka'dinto ta' endâ' ka matè, tako' ka matè. Sè partama, ponapa sè adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan tako' ka matè, sossa ka matè, padahal matè nèka molè? Sè partama, hubbud dunya wa ma fiha, lebur ka dhunnya bân lebur ka essèna dhunnya. Orèng sè lebur ka dhunnya, orèng sè lebur ka essèna dhunnya, maka orèng ka'dinto bhâkal berrâ' nyèmpang dhâri dhunnya. Ta' ghellem apèsa dhâri dhunnya, polana atèna kadhung lebur dâ' ka dhunnya. Asy-Syaikh Hasanin Nawawi Sidogiri nèka masyhur ècarèta. Ketika Asy-Syaikh Hasanin Nawawi ka'dinto katamoyan, Kè Hasanin Nawawi ka'dinto mènta katamoyya, "Tamoy, du'aaghi ghi ghulâ mandhâr dhuliyâ matè." Dhâbuna Syekh Hasanin Nawawi, "Du'aaghi ghulâ mandhâr ta' bit-abit bâdâ è dhunnya." Arapa? Aghâr molèya. Arapa ghulâ bân sampèyan mè' tako'? Ghulâ bân sampèyan lebur dhunnya. Kè Hasani ta' lebur ka dhunnya. Mè' temmo jhâ' ta' lebur. Buktèna, Kè Hasani ka'dinto labângnga dâlemma ca'èpon è bâbâna labâng kassa' ghi' bâdâ lobângnga, Ka'. Labâng è bâbâna ghi' bâdâ lobângnga lo' rapet ka tèhel, ro. Bâdâ lobângnga. Sèttong bâkto bi' Kè Hasani lobângnga labâng nèka ètambel sampè' adâ' lobângnga sakalè. Èparèksanè bi' kèyaè sè laèn, "Anapa, Kèyaè? Lobâng è bâbâna labâng mè' ètambel bi' sampèyan?" Ajâwâb Kè Hasani, "Anu, kala ètambel, sèngko' mon tempona kalowar, ro, mon bâdâ tamoy ka roma, amplop bân pèssèna bi' orèng èsosso'aghi lèbât bâbâna labâng." Dhâddhi orèng acabis makè lo' tapangghi bân kèyaè, amploppa pagghun èsosso'aghi bâbâna labâng. Mangkana bi' ko' ètopowè ma'lè orèng ta' aberri'ân pèssè dâ' iyâ ka engko'. Bu, mon teppa' ka Kholil Yasin kalowar bâdâ tamoy, èberri' kothak è adâ', "Mohon masukkan di dalam kotak ini." Kè Hasani ta' lebur dhunnya, mangkana ka matè nèka lo' tako', lo' akattèng ka dhunnya ghulâ bân ajunan. Jelas? Orèng nèka entar ka Jakarta, mon lebur ka essèna Jakarta, ta' kèra ghellem èajhâk molè dâ' ka Jember, hadirin. Orèng nèka entar ka Pontianak, mon cocok essèna Pontianak, mon senneng ka essèna Pontianak, ta' kèra ghellem entar dâ' ka Jember. Kèng mon orèng nèka ta' senneng ka Jakarta, biyasana orèng alako ka Jakarta, kassa' lo' senneng ka Jakarta, kèng polana lalakonna yâ èjâ-kajâ, mangkana ketika molèya senneng. Lha ghulâ bân sampèyan bâdâ è dhunnya nèka kèng sakejjhâ', manamoy ternyata lebur ka essèna dhunnya. Lebur napa ta' lebur? Lebur napa ta' lebur? Ka pèssè lebur? Ka kalong lebur? Ka kalambhi lebur? Ka ettas lebur? Ka sandal lebur? Mon rè tang kaccerè bânnè, Bu. Bânnè urusan dhunnya rèya. Ka janda lebur. Pak Tinggi. Lebur. Pola kèng rajina bâdâ kantha nèka. Bâdâ bâbâ rajina. Manabi ngatèla' janda bâ-glowing ghi' lebur. Ajâwâb iyâ bâdâ binèna. Ta' ajâwâb asdina lebur. Rèng lakè' nèka laèn bân sampèyan, Bu. Rèng lakè' nèka bur-leburna bânnè dhunnya. Rèng binè'. Thank you. Èngghi, ca'èpon ghellâ' nèka kan rèng seppona, mon tanya ka rèng seppona kan ana'na padâ dhâggi' nèka, mon. Dhâddhi nèka ghâbây sampel, sè laèn populasi, sampella sèttong saos. Mon sèttong la ajâwâb èngghi, sè laèn ta' osa tanya'aghi. Thank you, Pak Bun. Aduh. Ya, mon ta' ajâwâb nèka padâ bân paraban ètarè' alakèr, kèng èngghi berarti nèka. Oh, la satengnga jam la. Terros, la sè ambuwâ sapa? Jhâ' kèng ngabâlâ la satengnga jam. Mayu èpamarèya, Bu. Kaulâ makè è roma mon ta' dâgâ marè ta' toron. Pangajiân. Mè' dâ' iyâ dinna' nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Secara takdir, Ka', rèng lakè' nèka lakar bi' Allah, bur-lebbhurrâ ka orèng binè'. Nèka. Laèn bân nèka. Dhâddhi rèng lakè' nèka pèkkèranna sè palèng rajâ nèka essèna orèng binè'. Mangkana, sowarghâ nèka sè èjhânjhâghi ka sampèyan bidadari. Arapa ma' bidadari? Lè semangat sè ibâdâ sampèyan. Karna sè èjhânjhâghi bur-lebbhurrâ sampèyan. Coba tèngghu dhâbuna Allah, "Hurum maqsuratum fil khiyam, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Bidadari sè din-raddin èjhânjhiyaghi è sowarghâna Allah. Sampèyan jhânjhi bidadari. Ma' bidadari? Bur-lebbhurrâ sampèyan rèng binè'. Mala ca'èpon Imam As-Sawi, sèttong rèng lakè' nèka mon ibâdâna mapan ghu'-lagghu' bisa abinè 1000 bidadari. Emba pas ngoca', "Wah, la. Wah, la. Mon pas sampè' 1000 jâ apa sè masanga salebbâr, Cong." Pokok pala maso' sowarghâ sampèyan ta' osa salebbârân ghu-lagghu', Ka'. La sarongan bâriyâ lè ghâmpang bingkèseng. Ajhâ ro'-noro'aghi, Bu. Mangkana bidadari. Coba, sampèyan temen mèreng kabhâr, è sowarghâ nèka bâdâ bidadara. Adâ', kan? Arapa sampèyan mèlo jhânjhi bidadara? Polana pèkkèranna rèng binè' nèka sè palèng rajâ bânnè orèng lakè', tapè dhunnya. Mon pas sampèyan kor ibâdâ budiyân èberri'in bidadara, sampèyan pas ngoca', "È roma sèttong ta' kabân-bânan kok." Èngghi, kan? Nah, èngghi kok, Pak. Mon nèka jhâ' bur-lebbhurrâ rèng binè' jâ, Bu. Pamellèngè, panakalè. Mon alakè, bârâs. Tang kanca rèya. Abinè. Jhân sara. Èngghi, Pak Bun, sanèka, ghi. Tako' sè nyambidhâ rè. Palèng nèka mèkkèr kalèro entar katon ta' entar sadhiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo' bârâs mon nèka, Bu. Sampèyan ta' osa, nèka takdir Allah, pon. Kaulâ sampèyan ta' osa protes, ta' osa. Jhâ' nèka bânnè, iyâ bânnè kasokanna rèya, kasokanna Ghustè. Panèka. Bur-lebbhurrâ ka rèng binè'. Lha, karna rèng binè' nèka sè pèkkèranna palèng rajâ bânnè rèng lakè', tapè dhunnya. Sampèyan è sowarghâ èjhânjhi'i laèn bi' Allah, bânnè èjhânjhi'i bidadara. Karna mon èjhânjhi'i bidadara, pagghun sengkes ibâdâ sampèyan. Èjhânjhiyaghi bur-lebbhurrâ. Napa bur-lebbhurrâ? Emmas, kan? Kalambhi, kan? Coba tèngghu jhânjhina Allah dalam Al-Qur'an, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Sampèyan kor maso' sowarghâ budiyân sampè' ka sokona èghellângngi emmas, ta' man-toman. Bânnè karo dinna', makè sokona èghellâng kabbhi. Emmas. Wa lu'lu'a, bânnè karo ghellâng emmas, èberri'i bâto mutiara polè. Mandhâr 10 kilowa bâtona, jâ. Ma'lè ta' nènga tèngka' kakè, Bu. "Wa libasuhum fiha harir." Pas kalambhina sampèyan kalambhi sottra. Bu, jhânjhi kalambhi lebur ibâdâ sampèyan tahajjud, iyâ. Arapa? Ollè kalambhi ghântheng, Bu. Jhâ' nèka bur-lebbhurrâ kalambhi, kan? Mon ta' parcajâ, torè buktèyaghi, ya. Dhing rèng lakè' kalambhi rè, Bu. Amolaè zamanna Nabbhi Adam sampè' kèyamat, modella karo dâ' iyâ. Ko' bâdâ polè model, ta' karo nganèka dhing rèng lakè' kalambhi, ghi. Tèngghu dhing Al-Mukarram marè, kan? Kalambhi atap duwâ' dinna'. Bâdâ malembung-malembung, pas krecet èoncol. Bâdâ kaèn, pas asèp-sap salajâ kaènna dâ'. Pas bâdâ sè kerso' dinna' ngarè. Bhender. Koccana rèng lakè', iyâ la nga' rèya kocca ghu bâdâ polè model. Arè molaè zaman Nabbhi Adam rè, Bu. Sampè' satèya, adhu, mon kodhungnga rèng binè', ya Allah. Bâdâ kodhung burdilan. Bâdâ kodhung sono'an langsung pasang. Sè anyar mangkèn pas lèrèdhân ka attas. Pas bâdâ kodhung-kodhung sakaratul maut, kan. Èlè'-lè' dâ' iyâ, no. Kapan marè èlè'-lè' pas tepegghâ matè. Pas bâdâ polè pan marè èpasang, pas èberri'i rang-sabârâng, sè è dinna' èberri'i kembhâng, bhungkana pao, bhungkana accem, bhungkana tengghâng. Èpasang ka cèthagghâ kabbhi. Bâdâ kodhung sè masangan dâ' iyâ naghin, no. Daster. Mending daster, ghi? Daster. Anè, Ka'. Daster bhâsa è kottha bâdâ 70. Lambâ' dâ'-adâ' daster nèka, kaènna lanjhâng ka bâbâ ngibir, lengngen lanjhâng, sekken ghân lè'èrra karo katon lè'èrra. Panabit, pas akothas sapardi. Paddhâng kotengnga la. Panabit sè lengngen lanjhâng, ketthok pandâ' ghân dinna'. Dhâddhi daster lengngen pandâ'. Panabit dâri pandâ' rè, paketthok è attas dâi. Lebur pan èangghuy pas nyerrengseng belluna pè'-keppèng kalowar. Jhâ' ghellâ'. Kalambhina kakè rè. Marè aketthok dâi, pas aobâ aketthok ka' sanèka, ka' saparo. Ka attas sakaro kèng èghântè'è talè duwâ' dâi. Panabit talè sè duwâ' jâ aobâ karè sèttong èpamalang dâi. Mangkèn karè kalambhina tho', kalèna tadâ' sakalè. Ghulâ sè ruwet ma' cekka' èpakatèng ka apa kalambhi? Ma' onèng èko. Lèkèn nyangghu lakèna bu onèng ko bi' kakè, yâ. Èko bulâ ma' onèng. Iyâ, ma' ta' tao jâ engko' bâdâ dâri. Kakè sè ngangghuy sè ngatèla' jâ engko'. Allah, calana bhârâng mangkèn, mon dhâri lakè' ta' la bâdâ legging apa? Onèng legging, Ka'? Kaènna tèpès. Sala tèpès, entè' ghâllu. Allah, kapan èangghuy pas metto bellurân, Ka'? Bettès. Bânnè bettès, Pak Bun. Bettès, Pak Bun, sè metto bellu. Bettès, Pak Tinggi. Bettès. Allah, èkatèla' dhât-ngodâdhân pas èlaguwi. Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Rambutnya terurai rapi, bengkongnya raja sekali, membuat Abdul berdiri. Maso', maso'. Anè kalambhina kakè nè. Bur-leburna, coba. Sampèyan mon ngobângè kalambhi anyar ka pasar, molè dâpa' ka roma, ècappaè buwâng, èpakatèng ka pako, dhiyâ, Ka'? Èngghi, kan? Kèng mon arè enjâ', Ka'. Andi' kalambhi anyar pas èsabâ' ka lomari, lo' kèra èngolokaghi rèng madâjâ. Su, andi' lako, Su, èko. Apa, Yu, èko? Arè, Lè', tèngghuwaghi, Lè', ko' ghellâ' mellè kalambhi anyar, Lè'. Dâ'-adâ' nemmoy sopi cè' lebur ghellâ' pas nemmoy pasar. Ko' pèssè 100 mellè jhuko' dâ'-adâ'. Cuman pas rèng mo kalambhi jhuko' burung sè mellè jhuko' pè tabâr bikot nyaghi kan 100.000 tabâr 70 pè bâgi bikot èbelli pong tempur. Hah? Ma' onèng polè. Lakèna sapa ma' onèng, yâ? Ma' tao, ma' tao dâ' remma, Bu', sè èangghuy kan èpatao ka kè'-lakè' bi' kakè kalambhina rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, kaulâ bân ajunan, bâlina polè ghi. Kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè entar ka matè, tapè bi' matè sè èentarè. Lah, matè, pas èpamolè ka Allah. Ma' bâdâ molè nè kaulâ bân sampèyan nèka tako'. Ma' bâdâ molè ka'dinto ta' ghellem. Berarti bermasalah kaulâ bân sampèyan. Napa masalana? Hubbud dunya wa ma fiha. Kaulâ bân sampèyan terlalu lebur essèna dunya. Nèka, dhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan tako' sè matè, ma' tako'. Lebur ghâllu ka dhunnya sè apèsa'a dâri dhunnya nèka kaulâ bân sampèyan ta' ghellem. Jelas? Nèka panyakèt nèka. Dâ' remma lebur ka dhunnya. Makè Kholil Yasin lebur, Ka'. Kèng sè bahaya ketika lebur dhunnya ka'dinto adhâddhiyâghi loppa dâ' ka akhèrat. Mangkana neng hadis sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Budiyân è akhèr zaman tang ommat bhâkal lebur ka lèma'. Bânnè coma lebur ka lèma', tapè loppa dâ' ka lèma'. Sè partama, yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lebur ka dhunnya, sampè' loppa ka akhè-, Lebur ka dhunnya nèka bahaya. Tapè sè lebbi bahaya polè ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto loppa jhâ' bhâkal matèya, loppa jhâ' bhâkal abâliyâ dâ' Ghustè. Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Lebur ka pèssè. Lebur? Lebur. Sapa bâdâ ta' lebur ka pèssè? Dhâbuna Pa' Kalèbun ghellâ', coma bhidhâna mon Pa' Kalèbun bâdâ acara makalowar pèssè, kaulâ mon ka acara makadâlem pèssè, mayu porop bhâi, Pa', Bu'. Torè, dhâddhi dhâng sapidato saparona kaulâ toju' kanto nèka. Hei. Poropan satengnga bulân bhâi, torè. Kadhi napa ghellem, Pa', Bu'? Oh, payam, Bu', molèna ko' dhâggi'. Nyagu nyaman. Dhâddhi penceramah rè ca'na orèng nyaman, Bu'. Nyaman. Thong tapentong ghulâ. Toro' kadhâng è roma. È roma nèka rè saarè dhân ghulâ mon bânnè è pangajiyân è Jhâbâ. Dâpa' ka roma kol 2 malem, kol 8 pagi nè ghulâ berangkat. Bân arè. Molè ka roma kol 2 malem, kol 3, kol 8 berangkat. Bân arè ta' bu-ambu sakalè sanèka. Karo kèng ca'na orèng nyaman. Mon bâdâ sè ngoca' nyaman, ngoddi noro' ghulâ. Mon ta' mencret, iyâ. Ta' iyâ, Bu'. Dâpa' ka roma kol 2, ajâ ghi' tong-ontongan, mon pas ana' ngèdhing ta' mèlo ka embu' engko'. Mara pèkkèr, mon pas dhiyâ tho' tang ana' sè andi' alè' bilâ rèya. Sobbhu. Apana sobbhu? Aghâbây alè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Daripada salamet kabbhi ghi. Daripada bhâjjhrâ kabbhi ghi. Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Nanti itu akan suka cinta terhadap dunia dan lupa kepada akhirat. Itu kata baginda Nabi. Mon la sampè' loppa ka akhèrat, nèka kaulâ bân ajunan sè bahaya, hadirin. Mangkèn nèka, ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi nèka molaè dâpa', pon. Orèng è ka'dimman mangkèn nèka sudah tidak bisa membedakan antara halal dengan yang haram, betul? Ta' bisa abhidhâ'aghi antara halal haram, betul? Padahal ca'èpon Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab." Lebur ka dhunnya, padahal dhunnya nèka budiyân bhâkal ètanya'aghi bi' ajunanèpon Ghustè Allah. Akhèrra kaulâ bân sampèyan, tor kadhâng sè penting ollè, masalah halal haram ka'dinto tor kadhâng nomer bânnya'. Mangkana ca'èpon emba, satèya jâ, Cong. Manossa jâ lo' padâ bi' lambâ'. Mon lambâ' orèng jâ kèng karna Allah. Mon satèya kèng karna ollè. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Kaulâ atanya'a ka sampèyan. Sapora, sapora. Jhâ' nèka pangajiyân. Kaulâ akan dâ' hokom, ghi. Saya tidak ingin menyinggung pihak manapun, tidak mau membicarakan siapapun, dan kaulâ murni ingin berbicara tentang agama, dan kaulâ akan dâ' masalah hokom Islam karna nèka pangajiyân. Kaulâ atanya, sebelum pencoblosan bi' bâri', kan bânnya' rèng andi' pèssè, ro? Bânnya'. Èkala' napa ta' èkala'? Sip. Èberri' ta' èkala' jhâ' rèngan ngèco' akèng toko èporpor. Pas èjuluwaghi, deh. Sapora, ghulâ è roma èentarè kèya, Ka', oleh salah satu calon. Dâpa' ka roma, mohon doa Kiai dan mohon dukungan. Bi' ghulâ jawab, "Nyo'on ka Allah, dhâr bâdâ tekka hajhât." "Èngghi, Kiai, pan molèya." Pas ajhulu' amplop, Ka', ka ghulâ. Ètolak bi' ghulâ. Ten, ten. Arapa? Tèpès. Cocok, èko. Anang sapa duwâ' nè' kènè' nè? Tè bi' na'-kana' nyengghu kancana ko' èentarè. Polana nè'-kènè' kèya ngara. Jhelling, Cong, ma' kènè'-kènè' mon abulu, towa jhâ'. Abi, rè. Konè' orèngnga sè rajâ apana? Hadirin, ta' langkong, dhân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Seorang calon legislatif memberikan uang dâ' ka panjhennengngan. Seorang calon presiden, calon DPD, calon DPR memberikan uang dâ' ka panjhennengngan, hokomma bisa saja halal. Dhâddhi, hokomma bâdâ sè halal, bâdâ sè haram. Enga' napa sè halal? Dia adalah calon yang mencukupi syarat. Mon ta' aberri' pèssè, ta' dhâddhi, polana sè laèn aberri' pèssè kabbhi. Dhâddhi, abâ' sè mencukupi syarat, terro dhâddhiyâ aberri' pèssè. Maka, nèka ollè ta' haram sè aberri' nèka. Jadi, calon DPR yang mencukupi syarat secara syariat, sè laèn ta' mencukupi syarat, abâ' mencukupi syarat. Mon ta' aberri' pèssè, ta' èpèlè, karena mangkèn sudah sistemnya money politik. Kan ghi? Karena padâ bânnè karo è kanto, makè Madhurâ padâ mon tanya'aghi, "Noddu' kakè, Bah?" "Iyâ, iyâ." "Mon engko' kor la bâdâ tongket." "Tongket?" "Iyâ, sèttong, 50, iyâ, sèttong." Jadi, kalau nggak ngasih uang, dia tidak akan terpilih. Mon ta' aberri' pèssè, ta' kèra mennang. Padahal abâ' mencukupi syarat, maka memberi dia hukumnya halal. Kèng, èterrossaghina ghi. Sè narèma sampèyan nèka hokomma tadâ' sè halal, haram kabbhi, hadirin. Nè sepo, jhâ' di pangajiân. Bapa' ngajhi ta' langkong ghulâ mangkana, tidak ingin menyinggung pihak manapun, tidak ingin menyakiti siapapun, niat akandhâ'â bân madâpa'a hokom Islam. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Pola sampèyan èporpor kan lepetthon kadhibi' ta' kèra teppa' ka engko'. Lagu ndina hokom sè penting. Mangkana, ta' langkong ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Terus bagaimana, Ustaz, kalau saya dikasih? Ambil. Mon parlo tanya'aghi, bâdâ polè. Nggak apa-apa diambil. Tapi, sènga', lha mon ta' èkala' bahaya nèka, ènggi. Mon sampèyan èberri' kanto melalui Pa' Kalèbun, pas ta' endâ' Pa' Kalèbun, pas ghu'-lagghu' mennang, ta' bisa mènta proyek nè. Wah, ghellâ' Pa' Kalèbun. Kala', mon parlo tanya'aghi. Bâdâ polè. Bhâsa Jhâbâna bâdâ polè napa? Ada puli, ya. Ini ada puli. Oh, jhâ' kalakal kènèng bâlât. Kèng, mon èpondhudhâ sè partama, ta' langkong obâng nèka jhâ' sampè' dhâddhi dhâ'ârân, jhâ' kabelli bherrâs, yâ, Bu'? Jhâ' kabelli mènnya', jhâ' kabelli mècin, jhâ' kabelli bujâ. Nèka lho, jhâ' kabelli kalambhi, tako' ghibâ abhâjâng, dhâggi' bermasalah bhâjângnga sampèyan. Kabelli napa? Perhatikan. Langkong aman. Bi' sampèyan kabelli semmèn pangeccor jhâlân tako' bâdâ bâng-lobângnga pangeccor. Èman tad bân polè, èorèngè tello jhâlânna nyaman kabbhi. Kabelli paket data. Ma'lè dhâddhi TikTok get-joget deh, no. Pepe-pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrongi. Nah, padâddhi jiyâ. Jhâ' padâddhi dhâ'ârân, jhâ' padâddhi angghuyan. Lebbi pas èberri'i kaos sampèyan, Bu'. Mon nè'-binè' ta' langkong jhâ' ampo ngangghuy kaos legislatif. Ghulâ sè maca jhâ' pèkkèran man-dhâ'emman. Jhâ' nè'-binè' kalowar, kalambhi lagi salatip sè èangghuy, bâdâ bâcaan, è adâ' bâdâ ghâmbhârrâ orèngnga, è attas bâdâ bâcaanna. Jangan lupa, tanggal 14, coblos di bawah ini, ko'. Arapa, Pa' Tinggi? Nè' patot dhâddhi Pa' Tinggi, cerdas nèka nè. Alhamdulillah. Dhâr padâ salamet, Pa' Tinggi. Dhâr padâ abhâjhrâ ghi. "Tsumma turadduna ila alimil ghaibi," sampèyan èpabâli dâ' ajunanèpon Ghustè. Kok bisa dikembalikan? Mari kita simak pernyataan Al-Imam Al-Qurtubi dalam kitab Tadzkirah. Ternyata, manossa saamponna matè nèka erroh èdhâbu', erroh itu dipisah dari jasad. È ka'emma kennengnganna erroh? Fauqas samawatis sab'. Ada di atasnya langngè' kapèng pètto'. Terros, è lem kobhur. Nèka coma kennengnganna bhâdhân. Dhâddhi sè èsèksa bân sè èberri'i nè'mat bânnè bhâdhân sè è lem kobhur, tapè erroh sè bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto'. Itu kata Imam Al-Qurtubi. Imam Ghazali pas adhâbu, sè èberri'i nè'mat nèka erroh, kèng nyamanna nyettrom ka bhâdhân sè bâdâ è lem kobhur. Sè èsèksa erroh, kèng sakè'èng dâpa' ka bhâdhân sè bâdâ è lem kobhur. Al-Imam Ghazali pas aberri' conto bahwa erroh bân bhâdhân nèka bâdâ kaitan ta' bisa èpèsa. Ka', sampèyan mon asarèn, pas amèmpè è tabâng jhârân, brrrr, ka' è lem mèmpè. Kapan ngèdhing, lesso ta' lesso? Mello napa ta' mello? Ma' mello jhâ' sè berka' è lem mèmpè sampèyan. Ma' lesso jhâ' sè berka' è lem mèmpè jhâ' bhâdhânna tèdhung. Nèka ca'èpon Imam Ghazali antara erroh bân bhâdhân bâdâ kaitan sè ta' bisa èpèsa, erroh sè èberri'i nè'mat tapè bhâdhân noro' nyaman. Buk, empèyan mon asarèn, ternyata ketika asarèn pas amèmpè akemmè. Hah? Akemmè? Akemmè? Pas maso' ghellem lèkè, ser, ser, ser. Apa, Yu? Entèlè ghi' èpatotok kaè, ko. Cang parasaan pokangnga beccang, jhâ' pan ngèdhing tengngana banjir kèya. Mè' akemmè ongghu sampèyan, Buk, jhâ' sè akemmè è lem mèmpè. Nèka nunju'aghi bahwa erroh dengan jasad nèka bâdâ kaitan sè ta' bisa èpèsa. Yang diberi nikmat ruh, tapè bhâdhân noro' nyaman. Mangkana, orèng soleh nèka bi' Allah, bhâdhânna pagghun èpabungkol, hadirin. Pagghun ta' èpaancor, ma'lè pagghun torassa nyamana erroh sè èberri' nikmat, sè èsabâ' è raudhatun min riyadil jinan. Bahkan, ulama adhâbu, sampè' malaèkat Mungkar Nakir, Mungkar Nakir nèka bânnè è lem kobhur, ca'èpon ulama. Tapè è alam, jadi bâdâ, nyorot tang kanca la. Dhâddhi bâdâ dâlem kobhur, bâdâ alam kobhur, laèn. Lem kobhur bân alam kobhur nèka laèn. Jelas? Bâdâ alam kobhur, bâdâ dâlem kobhur. Mon kobhurân nèka ya bhiringèn tello' rè alam dhunnya kobhurân kasebbhut. Alam kobhur nèka alam laèn. Arapa bâdân rè ma' èkobhurraghi? Lotho' mon ta' èkobhurraghi, Jo. Èngghi, kan? Empèyan nèka la pagghun raddhin cang Pa' Tinggi ghellâ' polana ghi' bâdâ nyabâna. Mon nyabâna tadâ', bo, ta' kèra endâ' lakèna rè. Mangkana cang kaka' ghulâ. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, jadi santapan cacing tanah. Ngasik, ko. Kan bâdâ kan lagu sanèka kan? Ambo paghânthengngè lakèna empèyan, mon nyabâna tadâ' ta' kèra noro' empèyan. Palèng ngeppol karo kè ngacerrèng. Kakè, Ka'! Jhâ' bâri' ghi' ngakan rojhâk. Bâdâ sè dâjâ, Bu'? Ta' ollè, Bu'. Nangès dâ' ka tèng-bhuluntèng, aorjhât, alèkser, alèyèr, meledak, Bu'. Ta'. Anapa, Pa' Tinggi? Ngala' kèya polè. La haula wala quwata illa billah. Mon sè binè' dâjâ ala kèya polè kèng aèko, Bu'. Èongghuwân to' ora bi' empèyan. Ghi' ta' ollè 100 arè ta' ngupload status jhuwa. Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang, ya, kok. Sampo ta' ghellem alakè polè karo kèng rabi dhiyâ, Bu. Aju tor kadhâng makè èpènta pa' kalè ampo ta' endâ'. Iyâ nangès kèng sabiyasa karo kèng. Ta' nyangka, Lè'. Aju sampo ta' ellem bhidhâ polè. Bâri' jahat sehat. Sakè' apa, yu? Lo' sakè', Lè'. Malem ajâ ghi' odi'. Ya, Pak Bun. Sè matè bu-sobbhu. Mon sè matè bu-sobbhu kan malem ghi' odi', Bu. Malem ghi' odi', Pak Bun. Adhu, odi' èko. La haula wala quwwata illa billah. Lebur, mon lebur ghi' sehat, Pak, tinggi sehat dâ' iyâ, Bu. Dhâddhi makè sèyang nèko pangajiân, malem ghi' odi' nèka, Ded. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ternyata kobhurân nèka cuma sebagai bâddhâ. Iyâ, bâddhâ. Dhâddhi kobhurân nèka cuma sebagai bâddhâ, polana manossa nèka bhâkal lotto', hadirin, bhâkal lancor. Mangkana, ca'èpon kitab fikih, lobângnga kobhurân nèka tadâ' okoranna, Ka'. Sè penting ketika mayyit èkobhurraghi, ketika lotto' ta' bâuna ta' kalowar, bân aman dâri koro'na hèwan, ta' èkoro' bi' hèwan bârâkai, nèka ampon cokop, makè satengnga mèter cokop. Cuman, ukuran sempurna itu qomatun wa bastoh, samanjhengan bân sajhuluwân tanang. Ini ukuran sempurna. Tapè al-mu'tadil, orèng dheng-seddheng. Jhâ' ngokor ka Kholil Yasin. Pandhâ' ghâllu. Iyâ, jhâ' ngokor ka Pa' Tinggi, renjhâng ghâllu. Lanjhâng rè, Bu. Oh, tanggi, Pak. Jhâ' rè renjhâng maksoddhâ. Lha, tanggi, Pa' Tinggi. Lha, kan lanjhâng, kan, ghi? Lha, iyâ, èngghi, kok. Bâ, ta' parcajâ sampèyan. Bâ, bâdânna lanjhâng. Wuh, pentong sakalè, teppa' karè ngapa dinna' rèya. Mangkana ngokor kodhu seddheng, jhâ' ngokor ka ghulâ polana pandhâ', jhâ' ngokor ka nèka lanjhâng ghâllu. Iyâ, jhâ' co-ngoco, ra, makè pandhâ' jhâ' ghârrâ rèya. Bâ, sehat. Bu, la torot, ka? Molè bhâi, molè bhâi. Iyâ, sehat, mon lèca' ta' endâ' dâ' remma. La haula wala quwwata illa, binèna sapa rè, Ka'? Mala sampè' ulama bâdâ adhâbu, sampè' parèksaan Mungkar Nakir nèka bânnè èlem kobhur, hadirin. Ada ulama yang menyatakan pertanyaan Mungkar Nakir nèka bânnè èlem kobhur, tapè è alam, bânnè èlem kobhur, tapè è alam kobhur. Anapa mè' bânnè èlem kobhur? Mon pertanyaan Mungkar Nakir itu terjadi di alam kubur, ca'èpon ulama yang berpendapat, banyak orang yang tidak mendapatkan pertanyaan Mungkar Nakir. Polana bânnya' kasus orèng nèka ta' èkobhurraghi. Matè takellem è tasè', dâ' kobhurrâ, ghi. Matè ghâgghâr di pesawat, adâ' kobhurrâ. Mala orèng Hindu, sampèyan kalau nonton film India, film India ka'dinto kan rata-rata Hindu. Kassa' India kassa' kan lo' èkobhurraghi, kan? Tapè ènompo'aghi kaju, marè ènompo'aghi kaju, pas mayyidda èsabâ', pas èobbhâr. Terros, abuna pas èkala' èsabâ' ka Sungai Gangga, pas èdu'aaghi, "Ong Sang Hyang Widi Wasa." Dhâddhi, mon pertanyaan nèka èlem kobhur, banyak orang yang tidak mendapat pertanyaan Mungkar Nakir. Tapè mon pertanyaan nèka è alam kobhur, adâ' sè lepas dâri Mungkar Nakir nèka. Bân ca'èpon ulama, Mungkar Nakir nèka isim jenis, nama jenis Mungkar Nakir, bânnè kaduwâ Mungkar Nakir nèka. Padâ bi' polisi TNI, bânnè kaduwâ polisi TNI nèka bânnya'. Mangkana jhâ' kobâtèr sampèyan ta' mèlo, paghun mèlo. Èbhârengngè tello' rè pas salaggu rèng matè 10 orèng apolong, ta' kèra bhândhung malaèkat. "Man rabbuka?" Bâli jâwâb, Cong, aghâr ngallèya ko' bânnya' rèng matè. Dhâddhi, setiap sèttong orèng nèka mèlo malaèkat Mungkar Nakir. Maka, tugas kita pada kesempatan kali ini adalah bagaimana caranya dân kaulâ bân ajunan ma'lè salamet ketika abâli ka Allah. Karena kaulâ bân sampèyan bhâkal molèya. Ngghi? Maka, orèng-orèng sè andi' panyakèt lebur dâ' ka dhunnya nèka èman sè molèya, emba sè molèya, tako' sè molèya. Karena andi' panyakèt hubbud dunya wa ma fiha. Sè nomer dua, apa penyakit yang menyebabkan kita takut pulang, sementara pulang itu seharusnya mengenakkan dan menyenangkan? Sè nomer dua, kala' tako' molè nèka naqsuz zad, kaulâ bân ajunan ta' andi' sango sè molèya. Sampèyan entar ka Jakarta, sampèyan entar ka Kalimantan, mon ta' andi' pèssè èajhâk molè ka Jember, ta' kèra ghellem sampèyan. Ongkossa bâna mon dimma? Terros dâpa' ka roma dhâggi' sè èbâghi ka kan-ponakan sè entar. Sè ècèr-cèr ka tatangghâ dhâggi', mon ta' andi' sango ta' kèra ghellem molè, hadirin. Jelas? Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan èkandhâi molè nèka tako', pastè duwâ' nèka panyakètta. Mon èkandhâi matè mè' tako' kaulâ bân sampèyan, duwâ' nèka terlalu lebur ka dhunnya bân ta' andi' sango sè èghibâ'â ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ sajân arè sajân nambâi tako', sajân arè sajân nambâi ibadah, sajân arè kaulâ bân ajunan sajân nambâi pangabhâktè, sehingga kaulâ bân ajunan bilâ saos èpanggil, kaulâ bân ajunan sudah dalam keadaan mempunyai sango, dalam kabâdâ'ân andi' sango. Allahumma. Alhamdulillah, orèng Beringin Tello' mangkèn bângaseppona sè sèdhâ èkèrèmè sango dâri dhunnya. Dhâ' nèka ngakol nèka nyaman èkèrèmè sango. Dhâddhi, rèng seppona ajunan mangkèn sè sèdhâ kalabân ètahlili areng-sareng, kalabân èmaca'aghi Qur'an areng-sareng, èkèrèmè Fatihah areng-sareng, pas èdu'aaghi areng-sareng. Maka, bângaseppona ajunan sè sèdhâ, para almarhumin almarhumat nèka èpasalamet. Bânnè rèya sè almarhum, Bu. Tako' acara haul, pas foto nangko' sè èpasang. Ayo, rèng mon sè lo' tao kan pas èkoca', "Tenis ra kana' ghi' ngodâ sè matè ko'." Nè' binèng pas ngoca', "Eh, mènna ya mè' cè' ghântengnga ko'." Sapa ngoca' kiyo-kiyo gitu? On, dhâr padâ salamet ghi. Bân kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ budiyân mandhâr padâ èyaholè. Amin. Ma'lè padâ bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang abit. Ella acara haul, Buk. Panyanyi India dhâggi' tako' kèdhi' èyentari bi' sè sèdhâ ko' paèlem mèmpè. Kodhu bâdâ è janda, ma, iyâ, Ka'. Yâ, paghenna' sa-album. Ayo. Janam lit gayi tere majburiyan, main yahan. Sapa sè nerrossaghi tèmor? Jâ mè' apa? On, ter tapangghi polè kasempatan sè laèn. Èonjhâng polè. Yâ, mon ta' èonjhâng atemmo dimma? Ta' karo tegeppoke HP, kan? Kapan ngatèla aslina ghellâ' pas ngoca', "Iyâ, nè', kènè' kana'." Pentong bhendhe sakalè ko' iyâ, nè'. Pon, nyo'on sapora, Pak Tinggi. Enengkang ya, dan ya. Ghellâ' bânnya' èteppa'è sampèyan. Ghi, Pak Tinggi. Du'aaghina mandhâr sèhatta sampèyan. Lanjhâng omor, rejhekkèna tamba, omorra tamba, binèna tamba. Arè amin kèng tako' èlaporraghi, rè, Bu. On, saka'dinto. Bânnya' kalèro tantona, meskipun sampèyan ghâjâ' ta' langkong sapora'aghi, ghi. Saya yakin, hakul yakin, tidak semua suka dengan metode Kholil Yasin berceramah. Tapè dân kaulâ ceramah sampèyan ghâjâ' nèka bânnè untuk dhu-meddhuwâ pangajiân, tapè untuk memancing saten-bhuntenna sampèyan pas terro hadir ka kanto. Padahal sè hadir bânnè kèng terro ngajhiyâ, kèng terro ngèdingngaghi dangdut, kan. Tapè, kan bânnè pahala ghutto bâdâ sè èpadâpa' hokom mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan, ghi. Bân mandhâr tapangghi kasempatan sè laèn dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di sini ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.